Oke, ini teman-teman Minangnya di sini ya. Kan ini spesial Tangi Bapak Yuang rumah. Kok mandi dah udah di hulu, denai di baruah mandi juga lu akan soho. Jika mati dah ambo dahulu, utang piutang rilakan saja. Jika mati dah ambo dahulu, utang piutang rilakan saja. Sakit di badan ndak kabar ubah, sakit taraso ngilu kasadonyo. Biarlah ambo dah Bapak yang rumah asajan udah batingkah pulo. Biarlah ambo dah Bapak yang rumah asajan udah batingkah pulo. Honja urang usah dituruikan, kanalah dirinya yo sadari kini. Ada dan sadang arek maka malu kita jorang nagari. Ada dan sadang arek maka malu kita jorang nagari. Kok mandi dah udah di hulu, denai di baruah mandi juga lu akan soho. Jika mati dah hambo dahulu, utang piutang rilakan saja. Jika mati dah ambo dahulu, utang piutang rilakan saja. Sakit di badan ndak kabar ubah, sakit taraso ilu kasadonyo. Biarlah ambo dah Bapak yang rumah asajan udah batingkah pulo. Biarlah ambo dah Bapak yang rumah asajan udah batingkah pulo. Onca urang usah dituruikan,
Oke, kondisi teman-teman banyak